bonheur. Emmenez-moi voir un film d'horreur. Pas besoin de climatiser pour frissonner même en été. J'aime le sang qui coule là au fond. J'aime entendre les cris des victimes que l'on noie. Mais attention, quelle tension, quel est ce bruit. Un volet claque, mes dents aussi. Si vous voulez faire mon bonheur, mon seul plaisir c'est d'avoir peur. Et quand parfois je rêve à mon prince charmant, il n'aura pas besoin d'être beau, d'être grand, pourvu qu'il soit anglais et chanteur. Je resterai dans le domaine de l'horreur. Et comme cette histoire doit finir, salut, je vais retrouver mon vampire. Pour la France, la nouvelle année peut et doit être l'année de la sérénité, de la confiance et de l'ardeur. L'année de la sérénité, car il n'y a pour nous actuellement ni angoisse au-dedans, ni combat au-dehors. Certes, comme nous sommes un peuple très vivant, en plein essor de progrès, mais s'obligeant lui-même à avancer en bon ordre, nous avons dans l'ensemble des difficultés à vaincre et dans le détail des désirs qui ne sont pas encore comblés. Mais les troubles profonds qui nous étreignaient naguère, confusion politique permanente, faillite imminente, subversion menaçante, ne sont plus que de mauvais souvenirs, à moins même qu'on les ait oubliés. En fait, nous sommes établis sur des institutions stables et qui viennent d'être confirmées, sur des finances et une économie assainie de fond en comble, sur une défense nationale dont ceux qui ont à l'assurer ne s'occupent pas d'autre chose. En outre, si dans le monde, les hégémonies rivales mettent nombre de peuples en état de pénible tension, si d'effrayants moyens de destruction entretiennent les inquiétudes, si 4 des 5 puissances mondiales sont impliquées directement ou indirectement dans des conflits divers, et notamment dans celui qui sévit en Asie, nous ne sommes, nous, engagés nulle part, et nous faisons le nécessaire pour que, le cas échéant, nous ne soyons pas intégrés dans une guerre qui ne serait pas la nôtre. L'année de la confiance. Car ce que nous avons récemment réalisé pour régler nos lourds problèmes nous convainc qu'en définitive, nous en viendrons à bout. Notre industrie montre en ce moment même qu'elle est, sans protectionnisme et sans inflation, capable de se transformer en fait d'organisation, de concentration, de productivité pour faire face à tous les risques de la concurrence internationale.
ce qui est fait et ce qui est en cours pour que notre agriculture ait sa bonne place dans notre économie, que ses exploitations, ses productions, ses marchés s'adaptent aux exigences nouvelles, pour que ceux qui en font leur vocation ne voient pas leurs conditions d'existence désavantagées, nous prouve que nous y parviendrons, ayant, comme nous l'avons fait, bâti tant et tant d'écoles, de collèges, de lycées, d'universités, recruté autant de maîtres, entamé de si larges et profondes réformes de l'enseignement, nous sommes certains dorénavant de réussir notre immense entreprise d'éducation nationale au terme d'une année qui fut celle de notre fusée Diamant, de nos premiers satellites, des succès de nos savants, notamment dans le domaine de la biologie moléculaire, du classement de notre procédé de télévision en couleur au premier rang du concours mondial. Nous sommes fondés à attendre beaucoup de nos recherches scientifiques et techniques, puisque nous avons, en 1965, construit 410 000 logements, installé 210 000 nouveaux postes téléphoniques, allongé nos autoroutes de 176 kilomètres, implanté dans toutes nos régions quelques 500 usines de plus, c'est que nous sommes en bonne voie pour doter notre pays de l'équipement économique et social qu'il lui faut. Enfin, notre expansion étant à l'heure qu'il est parti pour un bond en avant, nous avons toute raison de compter qu'au cours des 12 mois qui viennent, et suivant ce qu'indique notre plan, le niveau de vie des Français s'élèvera de 4%. À l'extérieur, partant de l'indépendance retrouvée et sans renverser pour autant nos alliances ni nos amitiés, nous pouvons reprendre l'organisation du marché commun des 6, mais dans des conditions qui soient équitables et raisonnables, avec l'espoir que sur une telle base, d'autres voisins s'y joindront. Développer davantage encore avec les pays de l'Est nos rapports économiques, scientifiques, techniques et politiques, entretenir avec la Chine des relations multipliées, resserrer les liens d'amicale coopération que nous tissons entre notre peuple et ceux d'Afrique, d'Orient, d'Asie, d'Amérique latine. L'année de l'ardeur, car c'en est fini des doutes, des tâtonnements, des renoncements, tout en nous gardant de céder à l'illusion et à l'outrecuidance. Nous savons maintenant qu'il y a dans nos têtes, dans nos cœurs et dans nos mains tout ce qu'il faut pour que la France parcourt une étape décisive de son progrès, pour qu'elle apporte plus de justice encore dans la répartition entre tous ses enfants du produit du travail national, pour qu'elle exerce au milieu des nations, comme c'est son génie de le faire, une action exemplaire de compréhension et de paix. Après un siècle où nous avons subi tant d'épreuves, où nous avons manqué tant d'occasions, où nous avons accumulé tant de retard, voici qu'enfin, en mettant en œuvre un État stable et efficace, en nous servant à fond de nos moyens, en y ajoutant ce qu'apporte la science
et la technique en voulant que notre peuple soit un bon compagnon pour tout autre pays du monde, nous sommes sans doute en train d'accomplir une des plus fécondes et réelles réussites de notre histoire. Française, c'est donc dans la sérénité, dans la confiance et dans l'ardeur que j'adresse à chacune, à chacun de vous, mes meilleurs vœux pour 1966 et que tous ensemble, nous souhaitons une bonne année à la France. Vive la République, vive la France. La pendule de l'entrée s'est arrêtée ce midi, à ce moment très précis où tu m'as dit je vais partir. Et puis tu es parti, j'ai cherché le repos, j'ai vécu comme un robot, mais aucune autre n'est venue remonter ma vie. Là où tu vas, tu entendras, j'en suis sûr, dans d'autres voix qui rassurent. Mes mots d'amour, tu te prendras au jeu des passants qu'on jure, mais tu verras d'aventure le grand amour. Oh, ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. L'amour c'est comme un refrain, ça vous glisse entre les mains. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. Ça vous fait un cœur tout neuf, ça vous accroche les ailes blanches dans le dos. Ça vous fait marcher sur des nuages et ça vous poursuit en amour. Ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. Toi et moi, amoureux, autant ne plus y penser. On s'était plus à y croire, mais c'est déjà une vieille histoire. Ta vie n'est plus ma vie, je promène ma souffrance de notre chambre au salon. Je vais, je viens, je tourne en rond dans mon silence. Je crois attendre ta voix tout comme un murmure qui me disait je t'assure, le grand amour sans t'y attendre viendra pour toi, j'en suis sûr, et guérira tes blessures. Le grand amour, et là ça va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. L'amour c'est comme un refrain, ça vous glisse entre les mains. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. Ça vous fait un cœur tout neuf, ça vous accroche les ailes blanches dans le dos. Ça vous fait marcher sur des nuages et ça vous poursuit en amour. Ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se chante et ça se danse.